Muaj coob leej ntau tus phooj ywg los yog hais tias cov viv ncaus, nej kuj nug nug tuaj hais tias niam laus Nkauj See yog vim li cas hnub no yus yeej paub ntsoov lawm hais tias yus muaj tus lawm, tab sis yog vim li cas yus lub siab no yog lub siab uas muag heev li. Lwm tus neeg sab nraud lawv tuaj dag tuaj ntxias hais tias lawv hlub yus, lawv nyiam yus no xwb mas tseem sim ua rau yus lub siab qaug lais rau lawv lawm. Zoo nkaus li yus cia li ua tsis tau ib tug neeg uas los hlub yus tus hlub ntawd ib leeg lawm. Zoo nkaus li yus lub siab nyob tsis tus, es yus xav rau hauv yus lub siab tas li hais tias yus yuav mus hlub nrog tus neeg uas nws hais tias nws hlub yus ntawd, nws hais tias nws nyiam yus ntawd, tus neeg uas nws tuaj dag yus ntawd. Es puas muaj lwm txoj hau kev yuav los pab tau thiab puas muaj lwm txoj hau kev yuav los tsim kho tau yus tus kheej, kom yus tus kheej ho coj tau lub siab tus los yog hais tias tswj tau yus tus kheej kom yus txhob rhuav yus txoj kev hlub uas hnub no yus twb muaj lawm. Kuv ntseeg tau hais tias muaj coob leej ntau tus heev li. Hnub no tsis yog hais tias koj tus hlub tso koj cia, koj tso koj tus hlub cia es koj mob siab los yog hais tias nws mob siab. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias muaj ntau zaum koj plam koj txoj kev hlub zoo hauv koj lub neej yog los ntawm qhov twg? Yog los ntawm qhov uas koj yog ib tug neeg siab muag heev li. Lwm tus neeg sab nraud lawv dag koj hais tias lawv hlub koj, lawv nyiam koj no xwb ces koj tseem sim hloov siab mus hlub lawv lawm. Tab sis qhov tseeb tiag koj tsis paub hais tias lawv dag koj xwb, vim hais tias lawv ntsia koj thiab koj tus hlub neb txoj kev hlub zoo lawm, neb sib sib hlub lawm, lawv xav rhuav neb lub neej xwb. Yog li ntawd muaj ntau zaum heev li peb plam peb tus hlub, peb plam ib tug neeg zoo hauv peb lub neej mus, vim yog qhov peb tswj tsis tau peb tus kheej. Peb ua tsis tau ib tug neeg uas siab tus tus hlub yus tus hlub xwb. Yus pheej ua ib tug neeg zoo nkaus li tsis paub hais tias qhov twg yog qhov yog, tsis paub hais tias yuav mus tau zoo los yuav nyob zoo. Yog li ntawd koj lub siab nyob tsis tus, koj yog ib tug neeg koj tsis txaus siab rau yam koj tau. Yog li ntawd qee zaum ntau zaum koj thiaj plam tus neeg uas nws hlub koj, thiab plam txoj kev hlub nyob ntawm koj sab tes mus lawm los kuj muaj thiab. Tab sis hnub no niam laus Nkauj See muaj ob nqe lus uas tseem ceeb tshaj plaws li, thiab muaj nqis heev li yuav los npeem pas rau koj, kom koj ho coj mus xav thiab hais tias seb yog los tsis yog. Yog hais tias yog no los koj kuj khaws coj mus siv, tsis yog no los peb kuj tso pov tseg mus xwb. Koj rov qab los nug koj tus kheej hais tias puas tau txaus. Yog hnub no koj teb rau koj tus kheej hais tias tsis tau txaus rau koj no ces yam koj ua tam sim no yog lawm, thiab koj tau txais ib yam li qhov uas koj ua tam sim no. Yog koj teb rau koj hais tias niam laus, kuv txaus lawm, kuv xav tig los hlub tus neeg uas nws nyob nrog kuv, kuv xav tig los ntsia tus neeg uas nws hlub hlub kuv ntawm nkauj muaj nqis, kuv xav los tsim kom tau ib txoj kev hlub uas ua rau tib neeg hauv lub ntiaj teb no ntshaw thiab. Yog li ntawd kuv txaus lawm. Hnub no niam laus Nkauj See npaj tau ob nqe lus uas yuav los qhia rau koj, kom koj paub hais tias yuav zoo li cas tiag, yus yuav ua li cas es yus thiaj li yuav tau txais txoj kev hlub uas ncaj ncees los yog tias txoj kev hlub uas hnub no yus muaj ib tug lawm es tsis raug dag. Nqe thib ib uas koj yuav tsum tau hais rau koj tus kheej tas li hais tias kuv txaus lawm. Yog kawg, yog vim li cas ho hais tias kuv txaus lawm? Yog lawm, hnub no koj yog ib tug neeg muaj tus lawm, tsis tsim nyog koj yuav qheb tau koj lub siab mus txais lwm tus neeg sab nraud txoj kev hlub ntxiv lawm. Yog hais tias hnub no koj muaj ib tug lawm koj tseem qheb tau koj lub siab mus txais lwm tus neeg sab nraud txoj kev hlub thiab, txhais tau hais tias tseem tsis tau txaus. Yog li ntawd hnub no koj xav hais tias niam laus txaus lawm os, kuv tsis xav qheb kuv lub siab rau lwm tus neeg sab nraud ntxiv lawm, kuv xav los tuav kuv txoj kev hlub niaj hnub nim no uas kuv tau txais ntawd lawm xwb no ces hais rau koj hais tias kuv txaus lawm. Vim qhov hais tias kuv txaus lawm ntawd yog ib txoj hau kev uas yuav thaiv tau kom koj mus tau hauv ntej tsis tau ntxiv lawm. Nws zoo ib yam li hais tias hnub no koj tws txoj hau kev lawm, koj tsis muaj txoj hau kev mus ntxiv lawm, thiaj li siv lo hais tias kuv txaus lawm. Yog hais tias hnub no koj xav hais tias txaus rau koj lawm no ces tsum, txhob ua ntxiv lawm. Paub ntsoov lawm hais tias yog hnub no koj hlub tsis tau ib tug neeg, tus neeg uas nws twb nyob ntawm koj ib sab kiag koj twb hlub tsis tau, koj tseem muaj pluaj siab xav hais tias koj yuav mus hlub lwm tus neeg sab nraud tau thiab, ces ntseeg tau hais tias koj tseem tsis tau txaus. Txhais tau hais tias ib hnub tom ntej koj mus hlub tus neeg uas nws tuaj dag koj, nws tuaj ntxias koj ntawd los tib yam nkaus thiab. Lwm tus neeg tuaj ntxias rov qab tuaj dag koj los koj yeej mus tib yam thiab. Yog li ntawd, yuav tsis muaj hnub txaus rau koj li. Hnub no xav tuav kom tau txoj kev hlub hnub no uas koj tau txais, rov qab hais rau koj hais tias kuv txaus lawm tiag tiag. Kuv txaus lawm, kuv thov los ua zoo rau tus neeg uas nyob ntawm kuv ib sab. Kuv thov los tuav kuv txoj kev hlub no kom mus ib sim neej, tsis muaj hnub sib ncaim, tsis muaj hnub sib tso. Rov qab los hais tias kuv txaus lawm no xwb ces yeej txwv tau koj thiab yeej pab tau koj lawm. Nqe thib ob uas koj yuav tsum tau hais rau koj tus kheej tas li hais tias Kuv thov kaw kuv lub siab es kuv txais tsis tau leej twg ntxiv lawm, thiab kuv txais tsis tau lwm txoj kev hlub ntxiv lawm. Yog vim li cas ho hais tias kaw lub siab? Yog lawm, hnub no koj yuav tsum tau kaw koj lub siab, tsis txhob qhib koj lub siab rau leej twg ntxiv lawm, yog tsis xav plam koj txoj kev hlub hnub no. Kaw koj lub siab yuav kaw li cas? Yog lawm, hnub no zoo ib yam li hais tias koj lub siab nws zoo ib yam li lub qhov rooj uas qheb mus qheb los tau. Koj xav txais leej twg los los tau, tab sis hnub no koj muaj ib tug neeg nyob hauv koj lub siab lawm, muab nws kaw kiag, muab xauv kiag rau, muab kiag tus kav ces pov tseg rau nram dej hiav txwv, tsis txhob khaws tus kav ces ntawd rov qab los qheb koj lub siab ntxiv lawm. Es cia kaw tus neeg uas nyob ntawm koj ib sab ntawd rau hauv xwb, tsis txhob qheb koj lub siab kom lwm tus neeg sab nraud los nyob tau hauv koj tus hlub qhov chaw ntxiv lawm. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias hnub no koj xav tuav koj txoj kev hlub, koj xav tau koj txoj kev hlub hnub no tab sis koj tsis paub hais tias yuav li cas, nco ntsoov hais tias kaw koj lub siab, muab tus kav ces pov tseg rau dej hiav txwv, tshoob mus, kom hnub no koj mus dhia los dhia tsis tau. Tag kis koj mus dhia los dhia tsis tau, tus kav ces ntawd los qheb lub siab es yuav txais lwm tus neeg sab nraud los koj thiaj li yuav tuav tau koj txoj kev hlub hnub no cia. Txhob hnov qab hais tias txoj kev hlub nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis rau peb tshaj plaws li. Yog hnub no koj muaj ib tug neeg nws hlub hlub koj lawm, thiab koj twb muaj ib txoj kev hlub zoo zoo lawm, txhob pub kom lwm tus neeg sab nraud tuaj dag tuaj ntxias koj, es koj plam tus neeg zoo zoo ntawm koj ib sab ntawd vim yog koj lub siab muag. Tuav koj thooj kub nyob ntawm koj sab tes zoo tshaj qhov uas koj yuav mus muab thooj txhuas nyob rau tom ntug kev. Nco ntsoov hais tias tus hlub koj tiag yog tus nyob ntawm koj ib sab, tus hlub koj tiag yog tus tsis tso koj cia, tus tsis tso koj tseg. Yog hais tias clip no ho pab tau koj thiab, txhob hnov qab qhov kom like kom share rau kuv thiab. Peb yuav hloov peb lub neej kom tsuas muaj yeej mus lawm yav tom ntej xwb. Nyob zoo rau nej, kuv yog Nkauj See.